Il colpo fulminante nemico in arrivo Il colpo fulminante pronto Hammer 1-1 in arrivo da sud E io moratore Moratore zio Io moratore Io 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 Meu padre non pagarei La boletta da 5 mesi Bus, luce, gas No, no, soldi no, niente Hass Dimmi come farei, e io andare avanti Non c'ho soldi, non c'ho le guanci Dimmi come farei, e io non c'ho soldi Dimmi come farei, tu fai soldi E io non ho dozzori, e io moratori Prendo cemento, spacco il pagonencio E io sono uno, clandestino E io vengo Lampedusa bambino E io da bambino picchiare sandaletta E io da bambino picchiare la pugnetta E io da bambino scopare la mignotta E io da bambino, bambina tutta rotta E io andare oro spin fare spesa Dopo tornare a casa scopare Teresa E tua mamma è troppo tesa E io non parlare E io che babbaro, e io non mentaro E io bello, bello bogosso E io non c'ho dentro l'osso E io non c'ho, e io non ci fai io capolino robato tommo malucer ahah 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 oh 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 moratori oppan gangnam style gangnam style 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 씻기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 바람�워 타람�워 타람�워 그래 너 그래 너 그래 너 그래 너 지금 못하다가 지금 못하다가 지금 못하다가 갑자기 아 아 아 아 아 아 아 Opan Gangnam Style Opan Gangnam Style